Pomatsuka dangopeza kuti mudzi wonse uli mbembembembe madzi. Tazi bambo ena ndi ena amalayi tetenga amene matitenga amene tidalipo ndikumatipititsa ku fisidi uko anapangako ulimi wothirira ndi anakumba damu anakweza anakhangata kweza mudzimo. Ndeife pano makatisiya pati pamenepopo kuti tizikhala amenepo. Ndi pamene timakhala ife ana anga ena akuluakulu anadzakwera mmwamba ndi anthu ena ndi ena mitengo yaikuluikulu. Ena azimayi ena adatikweza pamwamba pa visidiyo chifukwa ndife afupi afupi. Kuso kunali kungothatha kuti nanga tipanga bwanji. Iyi ndi nyumba yanga ndinali makhala pano ine. Koma yonse inatha ndi madzi. Ndipo zitavuta zitatani sindingabwereso kuno. Bola kungokhala mtunda omwe ulikakhala pachikwera tipulumutsa miyoyo yathu pamodzi ndi miyoyo ya ana. Ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zambiri. Timatha kunyamuka pa nyanja tisadadziwe kuti pabwera mphepo yanji. Timakumana ndi mphepo mwina mabwato ang'onoang'ono ngati asodzi amatchera mbedza akhala akuteye moyo. Kumira chifukwa choti nyengo imakhala ita lakwika tili ku nyanja tisanadziwe tili kumtunda kuno. Flooding is one of the biggest, hazards we have to deal with. And early warning information is then key in order to, one, reduce the numbers of people that may be affected, but also reduce the loss of lives. If people can be informed about an impending flood before it strikes, they can take, like a number of actions that will reduce their vulnerability. So we have, through the Green Climate Fund project, invested a lot in equipment for the two technical departments that produce early warning information and climate information. Next steps will still maybe have to work on almost the same issues, mainly the communication and dissemination of information, as well as the capacity to understand and interpret the information, especially for the rural masses, the farmers, the fishers. Zimene amayi zikhonza kutithandiza kwambiri kuyona kuti tikhonza kukhala ndi information yabwino yonena kuti pa nyanja sipali bwino tiye tipangeze peye tisalowe zikhonza kutitetezesa kuti siononga ndalama zathu kugula mafuta kuti tikhonza kuti pa nyanja sipali bwino koma miyoyo ya anthu singamaonongeke. Panali zida zingapo zimene timagwiritsa ntchito monga ngati resource allocation map kapena tikhoza kuti mapu apa khomo budget kodi angayipange bwanji komanso kodi akhoza kulosera bwanji nkhani ya zanyengo komanso weather forecast kuti kodi chaka chimenechi cha 2018 2019 season mvula iyenda motani kapena nyengo ikhala motani. That as we continue with implementation, as they improve, like in the analysis that they are doing, this project will greatly, like contribute to reducing the numbers of people affected by disasters in the country.